La radiodiffusion française présente une production de Marcel Lupovici, Les Petits Renaissants, préface orale de Pierre-Emmanuel, avec Claire Jordan, Nicole Fabre, Marcel Lupovici et Mildred Clary à la guitare. Réalisation Jean Kerschbron. Aujourd'hui, Pernette du Guillet. Maurice Sèvres, qui se dit, en se vantant peut-être, expert marinier en la naufrageuse mer d'amour, trouva le port en la personne de dame Pernette, épouse du seigneur du Guillet, à laquelle est dédiée sa délie. La bien-aimée était charmante, aux cheveux d'or annelés et errants, qui retombaient gentiment sur son œil droit, nous dit le poète, lequel, s'il faut en croire la chronique, avait plutôt le physique d'un barbon. Elle touchait le luth devant lui lisait des vers qu'il corrigeait ensuite, se laissait aimer en somme, d'une sainte amitié, qui n'était pas sans moment de jalousie. Elle répondait à ses ardeurs platoniques par d'aussi sages ardeurs, parfaitement exprimées en des vers subtils où se devine une coquetterie de cruauté bien féminine. Pour contenter celui qui me tourmente, chercher ne veut remède à mon tourment. Car en mon mal, voyant qu'il se contente, contente suis de son contentement. Toutefois, après quelques dizaines de beaux dizains passionnés, le cœur d'une femme s'émeut de pitié pour son adorateur méthodique, même s'il a le visage osseux, le front bas, la barbe peu soignée. Maurice Sèvres avait des yeux magnifiques, rêveurs et douloureux sous de lourdes paupières. Ses yeux, n'en doutons pas, savaient regarder avec l'intensité de l'attente amoureuse. Bref, Pernette lui permit d'espérer, sans trop pourtant, et se laissa prendre une fois un baiser si doux que jusqu'au bout des lèvres il lui tira l'âme. Plus tard, il lui arrache ce doux nenni qui, flamboyant de honte, semblait promettre délectation plus douce encore. Elle en vient de son propre aveu à aimer celui qu'elle devrait haïr, à haïr celui qu'elle devrait aimer. Tout ce beau manège se passait sous les yeux de toute une cour de poètes que Pernette émerveillait par ses dons et sa jeunesse, la jeunesse éblouissante et fragile d'un être destiné à tout mourir. Elle, morte, l'inconsolable Marie fit paraître ses vers sans voir que s'y trouvaient mêlés des dizains de délires. Presque toute l'œuvre de Pernette du Guillet n'est que sa part du dialogue qu'elle entretient avec Maurice Sèvres. À la différence de Louise Labbé, cette amoureuse ne livre pas le secret de ses désirs, et ses ardeurs ne sont que de l'âme. Comme Sèvres, mais plus calmement, elle chante une attente où elle paraît se complaire. Elle sait que le don du corps fait pâlir celui de l'âme, et qu'un amour dure davantage sans espoir que comblé. Devant elle s'épanouit une passion dont la chaleur n'est pas sans la troubler parfois. Mais cette passion grandirait-elle sans le soin qu'elle prend de lui ménager toujours de nouveaux obstacles, tout en lui avouant qu'elle y répond par la plus haute fidélité. Ce que chante Pernette du Guillet, c'est une vertu que l'amour exalte. Celui-ci doit d'abord être une estime réciproque, et non point l'accord momentané de deux désirs qui ne laisserait que remords. Cet accord-là, Pernette avoue sans embâge qu'elle ne l'attend guère de Maurice Sèvres. En lui, vertu parle plus haut que beauté. C'est à celle-là qu'elle veut rester fidèle, et pour ce haut bien qu'elle voue toute sa vie. Ainsi, la poésie de Pernette du Guillet exprime-t-elle avec une rare fermeté, mais une pudeur toute féminine, des mouvements de l'amour qu'il faut bien nommer mystiques, l'ami devenant l'idéal spirituel auquel sa pensée se rapporte, et l'amitié sacrée qu'elle lui offre, déliée des liens corporels, n'étant en somme que la figure approchée de la parfaite union des âmes. Ce que Pernette du Guillet chérit en Maurice Sèvres, c'est encore l'image d'une vertu plus haute que lui, d'un principe d'amour dont leur amour humain est la contemplation commune, d'un amour qui transmue l'être en lui-même et en l'aimer. Thème platonicien sans doute, mais exprimé à travers une expérience véritable et un haut savoir amoureux. Le grand désir du plaisir admirable se doit nourrir par un contentement de souhaiter choses tant agréables,
que tout esprit peut ravir doucement. Oh, que le fait doit être grandement rempli de bien, quand pour la grande envie on veut mourir, sonne-là promptement. Mais ce mourir engendre une autre vie. Pour contenter celui qui me tourmente, chercher ne veut remède à mon tourment. Car en mon mal, voyant qu'il se contente, contente suis de son contentement. Combien de fois en moi ai-je souhaité me rencontrer sur la chaleur d'été, tout au plus près de la claire fontaine, où mon désir avec cils se promène, qui exercite en sa philosophie songeant esprit, duquel tant je me fie, que ne craindrais, sans aucune ménie, de me trouver seule en sa compagnie. Que dis-je seule? Est-ce bien accompagné d'honnêteté, que vertu a gagné à Apollon, muses et nymphes maintes, ne s'adonnant qu'à toutes œuvres saintes. Là, quand j'aurai bien au long vu son cours, je le lairai faire à part ses discours, puis, peu à peu, de lui m'écarterai, et tout nu en l'eau me jetterai, mais je voudrais lors, quand et quand avoir mon petit luth accordé au devoir, duquel, ayant connu et pris le son, j'entonnerais sur lui une chanson, pour un peu voir quel geste il tiendrait. Mais si, vers moi, il s'en venait tout drais, je le lairais hardiment approcher, et s'il voulait tant soit peu me toucher, lui jetterais pour le moins ma main pleine de la pure eau de la claire fontaine, lui jetant droit aux yeux ou à la face. Quand vous voyez que l'étincelle du chaste amour sous mon aisselle vient tous les jours à s'allumer, ne me devez-vous bien aimer? Quand vous me voyez toujours celle qui pour vous souffre, et son mal celle, me laissant par lui consumer, ne me devez-vous bien aimer? Quand vous voyez que pour moins belle, je ne prends contre vous querelle, mais pour mien veux vous réclamer, ne me devez-vous bien aimer? Quand pour quelque autre amour nouvelle, jamais ne vous serez cruelle sans aucune plainte formée, ne me devrez-vous bien aimer? Quand vous verrez que sans qu'autel, toujours vous serez été telle que le temps pourra affermer, ne me devrez-vous bien aimer? Si j'aime cil que je devrais haïr, et est celui que je devrais aimer, l'on ne s'en doit autrement ébahir, et ne m'en doit aucun en rien blâmer. Car de celui le bien dois estimer, et si me fuit comme sa non semblable, mais de s'estuie le plaisir trop damnable m'ôte le droit par la loi maintenue. Voilà pourquoi je me sens redevable à celui-là qui m'est le moins tenu. Mais l'attente mienne est le désir sien d'être toute sienne, comme il sera mien. Qui serait comme l'eau de Saône fait le teint beau, demoiselle? Tant de peine ne prendrait celle à distiller pour se noircir, je voulais dire à s'éclaircir, leur blanche et délicate peau. Je te promis au soir que pour ce jour je manierai à ton instance grande faire chez toi quelque peu de séjour. Mais je ne puis, par quoi me recommande, te promettant m'acquitter pour l'amende, non d'un seul jour, mais de toute ma vie, ayant toujours de te complaire en vie. Donc te supplie accepter le vouloir de qui tu as la pensée ravie par tes vertus, tes grâces et ton savoir.
suis tant bien que je ne le puis dire, ayant sondé son amitié profonde par sa vertu, qui à l'aimer m'attire plus que beauté, car sa grâce et faconde me font cuider la première du monde. Si je ne suis telle que vous les êtres, prenez-vous-en autant, qui m'a appris qu'en me traitant rudement comme maître, jamais sur moi ne gagnerez le prix. Et toutefois, vous voyant toujours prise en mon endroit, votre ardeur me convie par ce haut bien que de vous j'ai compris, à demeurer vôtre toute ma vie. Si je n'ai pu, comme voulais, vous réciter au long, et dire ce de quoi tant je me doulais, imputez-le à mon cœur plein d'ire, pour n'avoir pu ouïr médire du bien que je dois estimer, et pour qui on devrait maudire tous ceux qui m'en veulent blâmer. Sans connaissance aucune, en mon printemps j'étais. Alors aucun soupir encore point ne jetait, libre sans liberté, car rien ne regrettait en ma vague pensée de molles et vains désirs follement dispensés. Mes amours, tant jaloux du commun bien des dieux, se voulant rendre à moi comme un mains odieux, me vint escarmoucher par faux alarmes Dieu. Mais je vis sa fallace. Par quoi me retirer et lui quitter la place? Je voulais se penser s'il fut alors fâché, car depuis, en maint lieu, il s'est toujours caché, et quand à découvert m'a vu, m'a lâché maintes treize à la volée. Mais on que ne m'en sentis autrement affolé. À la fin, connaissant qu'il n'avait la puissance de me contraindre en rien lui faire obéissance, tâche le plus qu'il peut d'avoir la connaissance des archiers de vertu, par qui mon cœur forcé fut soudain abattu. Mais elle ne permit qu'on me fît autre outrage, fort seulement blesser chastement mon courage, dont amour écumait d'envie et de rage, ô bienheureuse envie, qui pour un si haut bien m'a hors de moi ravie. Ne pleure plus, amour, car à toi suis tenue, vu que par ton moyen vertu chassa la nue, qui me garda longtemps de me connaître nue et frustrée du bien, lequel, en le goûtant, j'aime Dieu sait combien. Ainsi tout aveuglé en tes liens, je te vins, et tu me mets esse-main, ou heureuse de vin, d'un qui est hautement en ses écrits divins, comme Caton sévère, et chaste, tellement que chacun l'en révère. Si mainte dame veut son amitié avoir, voulant participer de son heureux savoir, et que partout il tâche à quitter son devoir, ses vertus j'en accuse, plus puissantes que lui, et tant que je l'excuse. Puisque de nom et de fait trop sévère en mon endroit te puis apercevoir, ne t'ébahis, si point je persévère à faire tant par art et par savoir, que tu l'airas d'aller les autres voir, non que de toi je me voulusse plaindre, comme voulant ta liberté contraindre. Mais avis m'est que ton saint entretien ne peut si bien en ces autres empreindre tes mots dorés, comme au cœur qui est tien. Qui dira ma robe fourrée de la belle pluie dorée qui Daphné enclose ébranla? Je ne sais rien moins que cela. Qui dira qu'à plusieurs jetant pour en avoir mon passe-temps, prenant mon plaisir çà et là? Je ne sais rien moins que cela. Qui dira que j'ai révélé le feu longtemps en moi scellé pour en toi voir si fort si là? Je ne sais rien moins que cela. Qui dira que d'ardeur commune, qui les jeunes gens importunent, de toi je veux, et puis oh là, je ne sais rien moins que cela.
Mais qui dira que la vertu dont tu es richement vêtu et ton amour m'étincela? Je ne sais rien mieux que cela. Mais qui dira que d'amour sainte, chastement au cœur suis atteinte, qui mon honneur onque ne foula? Je ne sais rien mieux que cela. Car quand amour à vertu est uni, le cœur conçoit un désir infini, qui toujours désire tout bien haut et saint, qui de doux martyrs l'environne et saint, car il lui engendre une ardeur de voir et toujours apprendre quelque haut savoir. Ô vrai amour, dont je suis prise, comment m'as-tu si bien apprise, que de mon jour tant me contente, que je n'en espère autre attente que celle de ce doux amé pour me guérir du mal d'aimer. Hélas, ami, en ton absence je ne puis avoir assurance que celle dont pour son plaisir amour qu'au bien me dessaisir pour me surprendre et désarmer. Guéris-moi donc du mal d'aimer. Je suis la journée, vous, amis, le jour qui m'a détourné du fâcheux séjour. D'aimer la nuit, certes, je ne veux point, pour ce qu'à vice elle vient tout à point, mais à vous, tout être, certes, je veux bien, pour ce qu'en votre être ne gît que tout bien. Un sot rimeur qui trop l'importunait d'aimer. Tu te plains que plus ne rimasse, bien qu'un temps fût le que plus aimasse, à étendre vers rimasser, que d'avoir bien sans rime assez. Mais je vois que qui trop rimoie, sur ces vieux jours enfin l'armoire, car qui s'amuse à rimacher, à la fin n'a rien à mâcher. Et pour ce don rime, rimage, rimonnetant et rime hache, qu'avec toute ta rimaille, mais dont tu sois ma rimaille. Et tu verras qu'à ta rimasse, comme moi fera la grimace, maudissante et blâmant la rime, et le rimasseur qui la rime, et le premier qui rimonna, pour le grand bien qu'en rime on a. Et tu veux qu'à rimaille rit, celui qui n'aura maille rit. Donc je te quitte, maître rimeur, et qui plus ça, en sa rimeur, en rimelot ou rimoneur, ensemble tous, tel rimoneur. Si le servir mérite récompense, et récompense est la fin du désir, toujours voudrais servir plus qu'on ne pense, pour non venir au bout de mon plaisir. Je n'ai besoin que plus je me soucie si le jour faux que vienne la nuit, nuit hivernale et sans lune obscurcie. Car tout cela, certes, rien ne me nuit, puisque mon jour par clarette adouci m'éclaire toute. Et tant qu'à la minuit en mon esprit me fait apercevoir ce que mes yeux ne surent onque voir. L'âme et l'esprit sont pour le corps ornés, quand le vouloir de l'Éternel nous donne sens et savoir, pour pouvoir discerner le bien du bien que la raison ordonne. Pourquoi, si Dieu de tels biens te guerdonne, il m'a donné raison, qui a pouvoir de bien juger ton heure et ton savoir. Ne trouve donc chose si admirable,
si à bon droit au désir de voir le corps, l'esprit et l'âme raisonnable. Puisqu'il t'a plu de me faire connoître, et par ta main, le vice à se muer, je tâcherai faire en moi ce bien croître, qui seul en toi me pourra transmuer. C'est à savoir de tant mes vertus que connaîtra, que par égal office je fuirai loin d'ignorance le vice, puisque désir de me transmuer a de noir en blanche, et par si haut service, en mon erreur, ce vice muera. Épitaphe à Maurice Sèvres. L'heureuse cendre, autrefois composée en un corps chaste, où vertu reposa, est en ce lieu par les grâces posées parmi ces eaux que beauté composa. Ô terre indigne, en toi son repos a le riche étui de son âme gentille, et tout savoir sur tout autre subtil. Tant que les cieux par leur trop grande envie avant ces jours l'ont d'entre nous ravi, pour s'enrichir d'un tel bien méconnu. Au monde ingrat, laissant honteuse vie, et longue mort à ceux qui l'ont connu. J'ai été par un long temps déçu de l'espérance, et si encore point n'attend d'elle plus grande assurance que celle-là, que ma foi me peut promettre de soi. Je vois les uns fort contents, les autres pleins de souffrance. De ceux-là les ris j'entends, de ceux-ci la doléance. Ces passions j'aperçois régner toutes deux en moi. Je ris bien ou je tiens en très grande réjouissance et pleure, que je prétends qu'un autre en ait jouissance. Ce que de mes yeux je vois et à grand-peine le crois. Toutefois tel passe-temps me donne encore confiance qu'un jour je verrai le temps que s'il fera la vengeance du mal qu'il m'a fait de soi, ou bien où je me déçois. La radiodiffusion française vous a présenté une production de Marcel Lupovici, Les Petits Renaissants, préface orale de Pierre-Emmanuel, avec Claire Jordan, Nicole Fabre, Marcel Lupovici et Mildred Clary à la guitare. Réalisation Jean Kerschbron. Aujourd'hui, Pernette du Guillet.